lagi ko idi kunam nga saan nga panawan adupay dagiti inbagam kaniak kas inyara sa asmo iti lapayag ko kas adda langit to'y pusok alagip ko idi kunam agtali na ed ka inggana yempi manaw ka nga di ka man la nagpapakada nasaktanak ket saan anala ka malipatan ti naglabas ket inkar karara ko nga agtali na ed ka ngem awan kan ken adayo ka unayen nabuteng ak adumteng daytoy akanito sa anak-anak kasagana iti daytoy nga sakit dito'y pusok nairwamak nga adda kalatta dinnak baka matagtagainep katatta nga rabi ket no sumrek ka man iti tagtagainep ko nga aprusan nako mamanen itultuloy ko ti agtagtagainep inggana agpatingga sakit nga marikrik na to'y puso ket manaw ka nga di ka man la nagpakada nasaktanak ket saan anala ka lipatin ti napalabas ket inkarara ko nga agtali na ed ka kuma ngem awan kan ken adayo ka unayen nabuteng ak daytoy a tiempo ket dumteng sa anak-anak kasagana iti daytoy a sakit to'y pusok ngem nairwanga nga adda kalatta dinnak baka matagtagainep ka itang nga rabi ket no may ka dito'y tagtagainep ko ket aprusan nagmanen ipuloy ko laeng inggana agpatingga sakit na marikrik na to'y pusok itultuloy ko ti agtagtagainep inggana agpatingga sakit nga marikrik na